Tid d wid d-ittwalin TQ5, ad wen-iniɣ azul merra fell-awen. Taki d tadwilt umi semmaɣ Tamuɣli, anda ad d-nawi deg-s kra n temsal, ad nesqerdec yid-wen timsal i d aɣ-iceɣben, ama d ayen d-iḍerrun daki di Lkanada, neɣ di tmurt, neɣ deg umaḍal. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb. Ssarameɣ daɣen ad aɣ-d-tefkem ula d kunwi si tmussni-nwen, ma yella tebɣam neɣ tesɛam kra n tiktiwin neɣ n yisteqsiyen, i wakken ad t-id-nesqerdec akken. Taki d tadwilt tamezwarut, anda bɣiɣ ad d-awiɣ awal fell-as ɣef la photo-yaki i yettsirkulin yumayen-agi irkul di Facebook, anda teẓram Maître Mustapha Bouchachi, Lexḍer Buregga, lakked Samir Belɛerbi, rzan ɣef Ɛli Belḥaǧ. Tura timlilit-agi, nekkini, bu yecban tessewhem-iyi-d. Imi ad ttwehhimeɣ d acu ara yexdem ar Ɛli Belḥaǧ yiwen am Maître Bouchachi, neɣ yiwen am Lexḍer Buregga. Tura, ma d winnat, amek isem-is, Samir Belɛerbi, atan il est dans son rôle, netta lui-même asmi d-yeffeɣ si lḥebs, rzan akk fell-as wiyaḍ-agi akka, qui font partie des courants islamistes. Tura, atan ad tettwalim, wwḍen, rzan fell-as, d ayen yelhan, tiktabin akk ar deffir teččur ddunit, ur ẓriɣ n wacu-tent, ur cukkeɣ ara d ayen yeɛnan la science neɣ la technologie, win atan iban. Ihegga-yasen-d taḥṣirt, yessexnunes-iten di lqaɛa. Imi tura yiwen am Maître Bouchachi i yeɣran di les plus grandes universités du monde, ama en Grande-Bretagne, ama balak daki aussi di Marikan, s tekravat, s lkustum, yewweḍ, iqqim ɣef teḥṣirt ar lqaɛa. Ad iniɣ ula d Muḥemmed, ma yella mazal-it ukan, mazal-it yawan-agi, ad iruḥ ar le confort d'une table et d'une chaise. Tura mlet-iyi-d ma yella d la chaise yuyac, neɣ ma yella d la table, neɣ ar deffir i nebɣa ad nuɣal. Déjà aql-aɣ nuɣal aṭas ar deffir, d yeqrun-agi i nettuɣal ar deffir. Akken teẓram, daɣen, Maître Bouchachi surtout, leɛmer yerzi ɣef timlilit Les Démocrates, anda tella, balak sin neɣ tlata iberdan imyayen, anda tella Massa Rachida, isem-is Zoubida Assoul, et le président du FFS, win n l'RCD daɣen. Jamais yerza fell-asen. Par contre, il n'a pas hésité à aller rendre une visite i winnat, i Ali Belḥaǧ. Akken teẓram, Ali Belḥaǧ mazal wayen yexdem di tmurt, mazal wayen yexdem deg-neɣ, il est encore frais dans la mémoire de chacune et de chacun. Maca ma nebder-it-id, teẓram-t irkelli. Tura, mlet-iyi-d timlilit-agi, udmawen-agi akka, deg waydeg c'est des millions d'Algériens i yefkan yaman deg wiyaḍ-agi, di Bouchachi, di Lexḍer Buregga et tout. Mlet-iyi-d tura wiyaḍ-agi, est-ce que mazal ad nexdem laman deg-sen? Mlet-iyi-d anda uɣur i bɣan ad aɣ-awin. Est-ce que bɣan ad nuɣal ansi d-nekka di la décennie noire, neɣ d acu-tt temlilit-agi? Nekkini, ay atmaten, a tiyessetmatin, cukkeɣ yella wayen qui se mijote ɣef iqerray-nneɣ. Mačči d yiwen ubrid i tɛedda fell-aneɣ, mačči d sin iberdan, i tikkelt-agi, ça n'augure rien de bon. Ihi, d ayagi bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ur sṭuqquteɣ ara awal fell-awen. Ssarameɣ yal yiwet deg-kent, yal yiwen deg-wen, ad isqerdec, ad issexdem tamussni-ines, i wakken ad twalim d acu tura, c'est quoi la suite de tout ça? C'est quoi la suite de tout ça et c'est quoi le but surtout de cette rencontre? Ǧǧiɣ-awen lehna, d'ici là, ad wen-d-nawi des sujets nniḍen. Tanemmirt.